Borok muya kho, mane tai srapsa bisingo bahaijak nung abo to. Ha? Mela to asa khayo kaham nung ano nai. Mane watwi pandi kwrwi hinwi borok phai ano. Ha? O jaga nung kha abo Gamon Bazar. Kandomoni Gamon Bazar ta. Thangnai bisio bwda phal? Thangnai bosoro de, thangnai bosoro motamoti kaham no. 40 taka. Saimaliya. Ngan tesa sal thang ang to ngan. Age na ta boso borok bangnai bangya. Ang oro ekdom dokan khai tongo. Ekdom dokan tongo na? Oh, bahai bechi kina rok bahai? Borok kisa kom, tabuk bechi kina se khe ko taisa. Borok khe taisa da phaina nai na ta. Oh, emne khe bahai rok tal lukurok tam sanam jomo hai mela wngmani. Mela o to tam sanam joto no to phaibe hinwi asa khai. O je mela wngmani jaga mung tamo? Gamon Bazar. Nini para khe boro nini para? Ani para khe Bubramo. Nini mung kisa? Ani mung Hari Rai Debbarma. Lottery, lottery, lottery. Lottery manwi kwlanglaikha kadi, kadi, kadi. Sai, sai, kadi bagwi. Jagani dam bwle 300 taka rwkha, matoro, matoro tinta se phalgo tinta. Borok kwrwi? Borok kwrwi tini. Oh, nwng semano phalo mela o? Ni ang semano phalya, taklai se phalo. Oh, nwng mong phal bwswk tongmani? Ang mong phal tini 150 kg tongmani. Paya khuna tao? Paya khu tapsi ko matro 10-12 kg phalkhu. Para khe boro nini para? Ha? Nini para boro? Ani para Jompuijala Boiragi Mora. Oh, nini mung khe sada? Belai hambai chini media person rokno. Chwng chini o bazar chini utpoti wngo 1983 son theke. Aphuru theke no twrwk twrwk khe chwng mela khlai phailaio. Tamo khe ba tabukni je din poristiti hai khlai jak jomok khlai maya a somoi rogo. Chwng tabuk jokhon chini mo protekta boisar terno twi ekla boisa no, nobo borso o chwng chini obo proti bosor no chwng mela khlaijago. Tamni somale taklai chwng chini kisa dukhor bisoi, chini bwskango Lok Sabha vote ni karonwi chini a somoyo chini mela khlainani bo tei 3 din se somoi ba gondogol wngjaknani potheo tongo hwnwi chwng 1 tarikh no stop khlaiwi chwng Boisak 10 tarikh o chwng haino hai doctor nalai chwng tini o mela no khlaijak. Omo kaisa kunu para ni twi da hai khe club ni twi da khlaijak? Omo to chwng chini mo jokhon agini theke no chini mo Gamon Bazar hwnwi jokhon o jaga chwng bazar committee torof theke no chwng o mela no chwng chengjak ta. Hwnkhe je tini emne chini o Gamon Bazar o chini omo wngkha 1983 soni theke no oro to jokhon sthapito wngkha. Tam khe ba o jaga o malikana kisa bangmani bagwi chini goto wngkha o chini o Gamon Bazar ni bagwi shed ni sanction khlai bo sok paikha. A somoyo chini oro kisuta malikana bangma bai chwng a shed no chwng o jaga o sthapit khlai maliya. A shed no chini Takarjala market o phirogwi thangkha, abo dukhor bisoi. Tamni hwnba chwng oro malikana bangma bai chwng alada onudan khlai rwjak mayani karonwi chwng shed nok rok chwng sthapito khlai maliya. Je norok ang obono kwchana muchungo chini Gamon Bazar ni pokho ni secretary ni pokho wngwi lukurokno ang omono message khlai rwna muchungo. Jekono hati o, jekono songosthano jodi ni chini Tiprasani mukumu sukumu no twi chwng mela khlai laimani jora o kono kephek jinis nwnglaiwi walai suklai jahate ta wngthung, kemni bwsa bai kemni bwtwi jahate bul buja buji wngwi kono obo hai o ghotona rok ta gotithung. Aboni bagwi ang joto sara Tripura ni joto lukurokno, joto Tiprasa elaka o joto mela wngwi tong phano kaham kwrwng kheno naiwi nogo kaham kwrwng kheno kiphilnani wngthung hwnwi ang omono ang kaisa message khlaijak. Nini sinimung khe rwgadi? Ani sinimung khe Mon Kumar Debbarma, ang chini Gamon Bazar ni melani secretary. Yang ani dan sata tongo chini president Badrai Debbarma, chini ani dan sata tongo ani borom gwnang chini dano Mohan Debbarma, chini ex secretary chini Kanulal Debbarma, yang tongo chini Dara Koto Bahuram Debbarma, yang tongo ani chini oroni member no chini Bojolal Debbarma, yang tongo chini ani yak tongo ani bondoni bumung khe Sushil Debbarma, ayang tongo ani mama soso, boni bumung khe Nondolal Debbarma. Nini je mela khlaimani hwnkha hwnkhe, agi to chwng bosoro waisa khlaio, proti Boisak 1 tarik. Hwnkhe 1 tarik o to khlai maliya ang. Khlai maliya ang pore no hwnkhe tabuk aphuru Lok Sabha vote wngwi tongo hwnkhe ba khlailiya wngwi. Gana gini chwrai rok bo mela rok naina wngjak baio. Hwnkhe ba tini 23 tarik na? 10 tarik. Tini 10 tarik. Boisak ni tini 10 tarik o chwng mela tarik rwi khlai laikha ta. Abo to kaham kok no. Abo to chwrai rok bo abo hai khe dol dol phailai phano abo hai rok tang bai thung. Jotono tabuk to soto korjak. Aboni jinis rok no jotono khel no khlai tong bai o tabuk borok bo. Je siya no khe tai kaisa borok sinai phano ma bujogwi ma talong lai nai ta. Jara nuknai tongnai lama rok phano nukha khe borok khosai ma talong nai. Abo hai rok tang thung bo oino borok phano nukha khe mana khlai ma talong nai ta. Emni o mela tini koita? To mela 8ta 9ta jora rok tongo ta. Emni nokha salsa no beno? Nokha salsa no bagwi. Omo bo thai kwlai khamo? Omo kha Gamon Bazar. Ujan Goinamara. EC under. EC under. Takarjala road hoite Bisramganj road. Hambai.